Chasalo rel malkhung bai pherjagwi thwikha bolongni mayung kwthwng, patimung Teliamura bwkhakste DM Para amchaio. Phiyaba kwmajak mayungni kongsa buwa. Teliamura amchaio mayung kwthwng akarmani bai belaino jwngjalo kwlaijak tongmani amchaini lukurok. Aboni yagulo mayung kwthwngno kami amchaio hapriya khwlainani bagwi naharjakha dalbidal samung bwtang hwnwi kaisa kokchap panda khwlaimani yagulo saklaimung rwmani Khowai hangkorni DM Chandini Chandran. Phiyaba mayung kwthwngno kami hapriya khwlainani samung chengjakya sini swkangno chasalo Teliamura bwkhaste DM Para amchaio rel malkhung bai pherajagwi thwikha masa bolongni mayung kwthwng. Phiyaba thwimani yagulo kwmajak mayungni morok kongsa buwa hwnwi sawi khwna rwkha Teliamura Forest Department ni officer Topon Saha. Maranipur কপালটিলা এলাকা ডিএম পাড়া স্কুল সংলগ্ন রেল রাস্তার পাশে আমাদের কাছে একটা খবর আয় যে এখানে একটা হাতি পড়ে রয়েছে। তারপর আমরা আইছি, আর দেখলাম হাতিটা পড়ে রয়েছে, ঠিকই মারা গেছে এটা। এটা কি বড় না ছোট না ইয়া? এটা সম্ভবত মিডিয়াম, এটা দেখতে মিডিয়াম লাগে। কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা তো আমরাও কইতে পারি না, হয়তো সম্ভবত রাত্রে হয়েছে, কারণ আমরা সকালে খবর পাইছি, খবর পাই আমরা আইছি, দেখছি। হাতির দলটি কোন দিকে আছে ওখানে? ওখানে আশেপাশে দল আছে, আমরা শব্দ পাইছি, আশেপাশে আছে। কতগুলো হাতি গো? তো দেখছি না ঠিক, হ্যাঁ, জঙ্গলে আছে ওখানে। কতগুলো হাতি এই এরিয়াতে আছে মনে করেন? ওখানে পাঁচ ছটা তো থাকবোই। আচ্ছা, একটা হাতির দাঁত দেখলাম নাই। আমরা পাইছি না, আমরা অনেক খোঁজাখুঁজি করছি, পাইছি না। একটা আছে, একটা নাই। আপনার নাম? তপন সাহা, বিট অফিসার তেলিয়ামুড়া। Bahai khe kwmanani nangkha thwinai mayung kwthwngni morokok buwa, abono twi Teliamura Forest Department ni ojomarokni sakao achaijak tabuk dalbidal swngmung. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.